Okey selamat pagi semua. Aaa ulih kitai ke depan ge? Anjak ke depan. Kitai penuhka bahagian depan mimit ulih. Ulih tuan, ke depan mimit kitai. Hahaha. Okey kitai nganti seminit agi ah. Lalu kitai ka berengkah. Testing. Okey, shalom semua, selamat pagi. Oh, agi mood cuti ka anu ga dulu meh legit nyambung baru kitai ha. Pagi tu awak ke sukacita Tuhan enggau kitai ulih. Okey, selamat pagi semua. Nama berita semua kitai? Badas ya, puji Tuhan. Cukup gaga, sangat teperansang ati meda semangat kitai taja pan diatu benung becuti tang kitai terus ransing ati datai ke rumah sembiang Tuhan kitai deka muji sereta nyembah Tuhan sereta ninga ke jaku Tuhan. Amen. Okey, sebedau kitai deka start kitai ka bediri dulu ku mai kitai nyediaka ati kitai, kitai deka besampi, kitai nyerahka ati kitai, kitai nyerahka peribadi kitai ngagai Tuhan awakka pagi tu sukacita Tuhan deka disiuh kia ba tengah-tengah kitai. Okey, aku pechaya taja pan dua tiga iku kitai begempuru ke pagi tu, Tuhan bisi ba tengah-tengah kitai. Okey, aram kitai sama besampi, kitai ngenduk kepala kitai. Besampi dalam ati diri, buka ati nuan ke Tuhan. Sediaka ati kitai. Haleluya Tuhan. Haleluya Roh Kudus. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya Roh Kudus. Haleluya Tuhan. Tuhan Jesus, terima kasih Tuhan ke ari ke sebut ti baru ke pagi tu diberi ngagai kami Tuhan. Tuhan aku besampi Tuhan nyerahka setiap peribadi kami nyerahka aku empu Tuhan nyerahka bala menyadi kami ke bisi ke pagi tu Tuhan. Tuhan aku besampi awakka nuan Tuhan terus betelai terus muka ati kami kami nyerahka peribadi kami Tuhan nama-nama pun utai ba ati ba runding kami ke pagi tu Tuhan Jesus awakka kami fokus ngagai nuan Tuhan. Lalu sukacita Nuan deka disiuhka Nuan ba setiap iku kami, Tuhan, ba tengah-tengah kami, Tuhan. Nya alai Tuhan Jesus ke pagi tu, Tuhan, aku besampi nyerahka gempuru kami ari pun sampai ujung kami nyerahka semua nya ke jari Nuan, Tuhan. Awakka Nuan, Tuhan, Jesus deka nurunka Roh Kudus Nuan ba tengah-tengah kami, ba puji enggau sembah kami, ba jaku Nuan ti deka dibai menyadi kami, Tuhan. Awakka semua nya, Tuhan Jesus, berega ba mata Nuan lalu bebau rengut ba mua Nuan, Tuhan. Nya alai Tuhan Jesus, aku besampi Tuhan, nguluka bala menyadi kami ke pagi tu agi jari Nuan. Awakka Nuan terus bekereja, merekatka gempuru kami ari pun sampai ujung. Kami nyerahka semua nya agi jari Nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus kitai semua udah besampi. Amin. Haleluya. Sekali agi shalom semua. Bisi orang baru enggau kitai? Bisi? Semua kitai orang baru. Amin. Okey, bisi sukacita pagi tu? Bah cuba kitai aram mai jari Haleluya. Udah sedia kitai deka muji Tuhan? Diatu musin orang ngetau ba menua nya. Bisi udah benung ngetau, bisi udah ngetau. Aku hari minggu lepas bisi pulai ke menua. Nyadi bisi benung ngetau, udah ngetau lah. Nyadi ke pagi tu kitai deka nyadi saksi Tuhan ngetau ba umai Tuhan. Ulih? Amen. Ok, ke begitu kitai deka muji Tuhan enggau lagu Ngetau Nyadi Saksi. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. kitai sama ngetau ba umai Tuhan. Badu tusah, badu irau, Jesus bisi enggau. Jesus madah. Jesus madah, enti minta, Iya deka meri. Amin. Teguh pintu, Jesus muka ati mensia ti ngiga. Sekali agi semua. Aram kitai sama ngetau ba umai Tuhan. Badu tusah, badu irau, Jesus bisi enggau. Jesus madah ke nuan enggau aku. Jesus madah, enti minta, Iya deka meri. Ketuk pintu, Jesus muka ati mensia ti ngiga. Aram semua kitai. Aram kitai ngangkat ke jari. Amen. Sembah Jesus pengabis ati. Anang kakang menyadi. Anang kakang mansang berani. Jaku Tuhan. Injil Tuhan nyadi ke saksi. Besampi kitai. Besampi enggau ati ti tuchi. Arap ke Jesus. Arap ke Jesus dalam ati. Laban nama? Penapak Kristus udah pegari. Terima Jesus semengat ti tuchi. Sekali lagi kitai semua madah ke arap semua. Arap kitai sama ngetau ba umai Tuhan. Badu tusah, badu irau, Jesus bisi enggau. Laban nama? Jesus madah enti minta Iya deka meri. Terima kasih Tuhan ngetuk pintu. Jesus muka ati mensia ti ngiga. Aram semua kitai angkat. Aram kitai ngangkat ke jari. Semua. Haleluya. Sembah Jesus pengabis ati. Semua. Anang kakang mansang berani. Injil Tuhan nyadi ke saksi. Besampi enggau ati ti tuchi. Arap ke Jesus dalam ati. Kenapa Kristus udah pegari. Terima Jesus semengat ti tuchi. Sekali lagi arap semua kitai. Arap kitai ngangkat ke jari. Amin Tuhan. Sembah Jesus pengabis ati. Anang kakang mansang berani. Injil Tuhan nyadi ke saksi. Besampi enggau ati ti tuchi. Penampak Jesus dalam ati. Amin. Penampak Kristus semua. Penampak Kristus udah pegari. Terima Jesus semengat ti tuchi. Oh, terima Jesus semengat ti tuchi. Sekali lagi semua. Oh, terima Jesus semengat ti tuchi. Haleluya. Amin. Udah dani kitai? Udah? Dani semengat ku dani. Padah agi orang sepiak. Dani, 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 dani. Ah, dani, dani, dani. Udah ah? Haleluya. Dani semengat ku dani. Haleluya. Dani semangat kitai dani. Amen. Woo! Haleluya. Okey semua. Dani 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 semengat ku dani Jesus kang pegari datai kedua kali. Sekali lagi. Dani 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 semua semengat ku dani Jesus kang pegari datai kedua kali. Semua. Uji nuan merati jaku iya amat nyadi. Ku deka ke nuan dani semengat ku dani. Semua dani semengat. Dani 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 semengat ku dani. Jesus ka begari datai kedua kali. Sekali lagi semua. Dani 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 semengat ku dani. Semua. Jesus ka begari datai kedua kali. Uji nuan berati jaku iya amat nyadi. Ku deka ke nuan dani semengat ku dani. Semua. Uji nuan berati jaku iya amat nyadi. Ku deka ke nuan dani semengat ku dani. Ku deka ke nuan dani semengat ku dani. Sekali lagi. Ku deka ke nuan dani semengat ku dani. Semua. Huh, angkat kangau ke nama Jesus semua. Majung kitai madah kia. Huh. Angkat kangau ke nama Jesus semua. Maju madah ke kuasa iya semua. Kitai ngasu sitan begetar ngalahka tipu daya iya enggau kuasa nama iya. Sekali lagi angkat semua. Angkat kangau ke nama Jesus. Haleluya. Maju dengan ke kuasa iya. Kitai ngasu sitan begetar ngalahka tipu daya iya enggau kuasa nama iya. Semua kitai madahka nama Jesus ngelaban kita iya. Nama Jesus dinding batu ditegu. Nama Jesus, nama Jesus ngalahka semua musuh. Nama Jesus di atas. Haleluya. Nama Jesus di atas semua ya. Amen. Haleluya. Aram kita sama nyediaka ati kita. Tuhan Jesus, Tuhan kami mai ati kami Tuhan. Kami mai peribadi kami Tuhan ke pagi tu. Kami datai ba mua nuan Tuhan. Kami ngenduk ke diri Tuhan. Kami mai setiap utai ti dasai ba ati kami, ba runding kami Tuhan. Ke pagi tu Tuhan kami deka nyembah nuan. Kami ka madah ke isi ati kami ngagai nuan Tuhan. Nya alai Tuhan Jesus, Kami nemu Tuhan. Semina ba mua nuan Tuhan. Kami ulih manggai, kami ulih ngelempaika semua nya Tuhan ba jari nuan. Kami nyembah. Enggau ngaku Nuan Tuhan. Besai meh Tuhan. Besai meh. Besai meh Tuhan. Puji Iya besai meh Tuhan. Seluruh dunya besai nyelai meh Nuan Tuhan. Besai meh Tuhan. Besai meh Tuhan. Puji Iya besai meh Tuhan. Seluruh dunya besai nyelai meh Nuan Tuhan. Oh, puji Iya besai nyelai meh Nuan Tuhan. Yeah. Puji Iya besai nyelai meh Nuan Tuhan. Oh, haleluya Tuhan. Besai meh Nuan Tuhan di dalam pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Setiap utai ti besai dikereja Nuan dalam pengidup kami. Tuhan kami enda ulih malas semua nya Tuhan. Kami nemu Tuhan, Nuan sentiasa enggau kami Tuhan. Nuan sentiasa ngereja utai ti besai ungkup kami Tuhan. Ba pengidup kami, ba ruang bilik kami. Kelebih agi Tuhan Jesus, ba pengerai kami Tuhan, ba kereja kami. Awakka Nuan Tuhan sentiasa ngereja utai ti besai ungkup kami Tuhan. Ngelui ari utai ti diperundingka kami. Nya meh chara Nuan bekereja Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Tuhan, terima meh piring puji sembah kami ke pagi tu ti beri kami ngagai Nuan aja Tuhan. Kami muji, ngemesai, ngemuliaka nama Nuan siku aja Tuhan. Terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Jesus kita semua dah besampi. Amin. Beri kemuliaan ke Tuhan kita. Okay, kita deka nyediaka ati kita, kita deka meri ngagai Tuhan. Enggau lagu Hidup Ini Adalah Kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini. ngagai anak Nuan Tuhan. Lalu pagi tu kami meri pemeri tu Tuhan awakka nyadi berekat ke Nuan, pemeri nya dikena ngelesai, ngemesai sereta ngemuliaka nama Nuan. Puji sereta basa diberi kami ngagai Nuan siku aja. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amin. Amin. Puji Tuhan. Terima kasih ngagai tim ti udah ngiring kitai dalam puji enggau sembah. Okey. Selamat pagi semua. Ya, gerai magang. Amin. Okey, pagi tu aku meri idar ke meri jaku Tuhan. Sebendar iya idar menyadi kitai kudi tang laban iya nadai ulih uhh iya bisi pengawa bukai nyadi ku nukar iya. Topik kitai ka enti nitih ke idar au enti nitih ke jadual iya kemari iya nya topik nyadi garam enggau nyadi ke penampak. Okey nyadi ku madah ngagai Pastor Daniel tau nyin kemari ku udah preaching pasal nya ku madah ke pasal garam ingat ke enda kita. Paling kita paling ingat kan aku meri link nya garam tau diberi ngagai nyadi ke baja ngagai pun kelapa. Bisi ingat ke cerita nya? Ya? Ya sigi amai. Tau eh kai semina pun kelapa pun minggu tau magang tang anang ngena garam alus tauka garam Himalaya nya deh kena ke garam kasar. Nyadi ke pagi tu Aku deka ngajar pasal enda bejaku pasal garam, aku semina ka concentrate nyadi ke penampak. Nah. Ya amat. Nyadi ke penampak. Nyadi wak kitai meda zaman lama suba semua kitai ngena kelita megang. Okay. Aku ingat amai uhh di maya aku agi mit kitai ngena kelita ti baka uhh ti digaga ari temaga. Okey, iya lalu berintai ari rumah panjai ujung nyin deh datai ke ujung kitu. Lalu kelia laban nadai bisi TV, utai ke bisi nya tadi radio. Orang tadi mai radio ngagai ruai lalu semua ninga ka cherita kelulu lama nya deh. Aa cherita kelulu lama. Adi sapa orang dalam zaman aku neh. Aa ini be kini deh be jarang meda ninga radio Iban ku jangka iya nadai suah. Au, sapa orang ti becherita ka pengelulu lama nya? Ditu udah pinchin iya. Ah, Thomas Tegong Laka. Amai nya tuai deh sis. Reti iya tu tadi endang uhh bergiat amai tu ninga cherita sida Thomas Tegong Laka deh. Iya, iya sigi amai sigi pandai iya becherita deh. Ah, rindu mat nuan ninga ka cherita kelulu lama iya. Ari Orang kelia endang nadai bisi karan endang amat endang sigi ngena lampu kelitan tadi. Nyadi pulai sida sebilik tu maya cuti. Anak orang bandar au pulai ke rumah panjai. Serta iya meda lampu nya ari nyin ku deh pasang iya sigi belanda ditiup-tiup iya memagang lampu nya happy birthday ku iya. Happy birthday belanda ngagai ruai siti. Nama nya ditiup iya ga lampu kelita ngagai ruai siti baka nya. Nya begau orang sida serumah. Eh nama kitai nya nagang iya ngek iya nya tadi madam ke semua api. Nyadi uhh api tu bisi te jarang lah nya dikena deh ti bisi rungkup tu laban kitai Iban tu mayuh agi ti bisi kelita temaga nya deh. uhh Diatu nyu nadai entu ku meda nya agi deh. uhh Nyu jarang-jarang mega deh. Ti bisi simpan tau anak muai laban nya diatu nya berega endar nya deh. Okey. Nyadi nah udah nya tadi diatu zaman moden uhh nyau nyau mansang semansang nya tadi orang nyau ngena pichit. Pichit zaman ake dipeda aku au dipeda aku lah iya nya pichit ti ditampung sida apai aku sampai uhh batang pichit nya pandak tang ditampung sida nyadi panjai lalu dingena selotip sida nampung nya. Uhh bisi kita meda iya okey. Nya nyadi nya selalu kena sida semada nurun ngagai uhh getah untuk getah pagi hari tauka orang nya berikan. Nya kebuah sida iya ngena pichit ke nya dipetampung berapa iti. Uhh tang nyadi ke sayau ke amai laban rega bateri maya nya asai iya embar. Uhh asai iya embar. Diatu agi meh embar. Betul ne agi embar. Nadai tang murah ne bateri nya. Okey nyadi utai nya nya pindah ke ngagai pichit. Okey udah nya diatu. Nah. Tu baka-baka iya jalai ngagai iput kitai kin ya. Ha. Ya. Jalai raya nya ngena solar diatu ukai ngena electricity agi deh kena nerang ka ba ke nya jalai nya dipeda enggau enggau manah. Nyadi diatu pin orang ngena solar mega belah kebun. Lawa kebun bisi solar kebun babi keda bisi solar. Au nama kandang babi sorry kai kebun babi kandang babi bisi solar kebun ke lada sida iya nyau bisi solar. Ok nyadi nyamai enda diatu dini ari bateri enta deh diatu kitai meda iya nyau betukar ari lampu kelita ngagai bateri bateri eveready nya belama dikingat ka betukar nama jemana jenama bukai nadai neh eveready neh laban nya dulu dipada di Au tiger dulu neh nan oh tang sigi eveready agi dikingat nya baka kitai iban diatu deh au sadin babi sadin neh au sadin manuk sadin neh au laban nya ti dulu didinga kitai bahasa iya. Ok pulai ngagai penerang madi jaku kitai meda ngagai penampak nya aram kitai meda dalam Matthew bagi lima ayat 14 ngagai ayat ke 16. Maya tu Jesus benung ngajar bai atas bukit lalu tu mega sebahagian bahagian ti dipelajar ti diajar iya. Ku iya, Kita tu penampak dunya. Nengeri ti didiri ba atas munggu enda ulih dilalaika. Nadai mega orang nungkun lampu lalu ngerungkup iya ngena bisin, tang ngengkahka lampu nya ba penuduk lampu. Lalu lampu nya deka meri penampak ngagai semua orang dalam rumah nya. Baka nya mega kita. Okey. Padah ngagai sepiak-sepiak, baka nya mega nuan. Haa. Baka nya mega kita. Awakka penampak kita manchar ngagai orang, ngambika sida meda pemadas pengawa kita lalu ngemuliaka Apai kita ti di serega. Amin. Jaku tu nadai bisi jaku silup. Jaku tu madahka pasal kebenaran. Iya madahka pasal penampak, penampak dunya. Laban enti nadai penampak, enti semua utai petang magang, aku jangka tusah amat kitai nia kelalu tusah ngereja pengawa. Okey. Nuan mih penampak. Okey, penampak iya meri kesan. Okey, pertama ngalahka pemetang. Enti belah bisi penampak, baka ni pin petang nya iya tetap dikalahka. Nadai. Enda ulih iya. Pemetang enda ulih ngelaban penampak. Pasti penampak tu menang. Nyadi tu disebut iya ditu kesan iya adalah aaa iya meri kesan ngalahka pemetang lalu penampak tu enda ulih ditagang. Lebuh iya manchar iya tetap nadai ulih ditagang kitai lalu pia mega enda ulih diselalaika. Penampak tu enda ulih diselalaika. Kitai ti bisi ngembuan anak mit ti benung ka bemain telefon malam hari. Nemu kitai nya sida iya bemain ka telefon. Nama kebuah? Di entara bilik sida ti gelap nya bisi aa terang handphone nya. Aa nya iya, iya enda ulih diselalai ke. Nya reti tu tadi, penampak enda ulih selalai. Lebuh baka nya mega pengidup nuan, nuan ti nyadi penampak tu, nuan enda ulih nyelalai kediri empu. Nuan adalah penampak Tuhan. Nadai. Laban pengidup nuan nya udah meri kesan ngagai orang ti ngelingi nuan. Enda ngira semada nuan nya bejaku ke diri empu tauka enda, laban apa ke di dalam nuan nya iya meri biza ngagai pengidup orang ke dalam pemetang. Guys, setuju kita enggau aku pasal nya? Setuju. Ya. Laban pengidup kitai ntadi neh di orang ke macha iya. Orang ke meda iya nuan bisi pengidup ti berbeza enggau orang bukai. Okey, satu John ayat bagi satu ayat lima ngagai ayat tujuh tu tu adalah ayat ke ditulis ulih rasul John empu. Kitai bisi meda ne buku John buku Matthew, buku Mark, buku Luke enggau buku John. Nyadi John tu sebahagian ari adalah rasul Tuhan Jesus. Ok, nama ka padah ka ku neh. Oh tadi kami bekenang ba gerija kitai tu Jun bisi ga nama ditu betul? Luke bisi kan? Bisi. Matthew bisi. Eh ke nadai? Indi. Beranak ila nama mak anak deh. Awak awak abis eh semua dikumbai orang nya jaku Injil nya dia abis eh. Haleluya. Amen ke neh. Nadai ninga aku ni. Bisi amen tadai ni. Au amen. Okey. Orang ti ka menghafal Alkitab awak ke diau dia magang. Nama agi Timothy. Bisi orang nama Timothy kitai? Nadai. Giga magang semua nama murid rasul Tuhan Jesus. Sapa ti bedau angkat ke magang nama sida iya deh laban sida amat amat nyadi ke penampak Tuhan. Ha? Timothy oh my nick Timothy. Ya. Au ya my thank you. Siti nama jarang dame kitai Bartholomew. Nah, nadai orang tu ke Thaddeus. Nadai mega sida ngambi nama dua iti nya deh. Dinga deh numi tau perunding ke nya. Apu ka. Haleluya. Ane. Okey, pulai ngagai nya deh laban semua orang ti 12 siku murid Tuhan Jesus, siku aja te nama ti nyual iya ti nyual Jesus. Sapa nama iya? Judas Isikriot. Anang ngambi nya eh enda tau deh angkat ke nama nya. Haa Judas tu nang nama umum lah baka orang ti nyebut nang nama umum tang nama keduai nya Iskariot nya ti enda tuchun. Iya. Ketegal iya lah ketegal pengawa Judas Iskariot nya deh nama pun nya nama Judas nya nadai orang ka ngambi deh. Nadai orang ka ngambi nama iya. Okey pulai baru ngagai ayat tu. Okey tu pesan ti udah didinga kami ari iya. Okey, reti nya sida murid tu tadi ingat eh ba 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 buku ke keterubah ba Matthew pasal lima, Jesus ngajar maya nya benung ba atas bukit. Eh anu ke ba. Udah nya tu dimeri murid Tuhan Jesus tu lebuh iya iya nulis tu iya affirm, iya madah, iya nerangka baru tu ajar ti didinga kami, ku iya. Endang amat laban nya endang diajar ulih Jesus. Lalu ti dipadahka kami, lalu ajar tu dipadahka kami ngagai kita, iya nya Allah Taala nya penampak, lalu dalam iya nadai pemetang. Ok. Allah Taala nya penampak, nya nature Tuhan, nya kepribadian Tuhan. God is love. Ok. God is light. God is nama agi? God is good. Nyadi nya dikumbai kitai nature, kepribadian asli Tuhan. Iya adalah Tuhan tu adalah penampak. Ya iya enda ulih dipisah nang nature iya, nang nang ulah pendiau iya. God is love, Tuhan nya pengerindu, Tuhan nya rindu. Reti nya nya nature Tuhan. Nadai ulih di di diserara. Lalu ku iya diau ditu, enti kita ngumbai diri bisi kaul enggau iya, tang agi diau dalam pemetang, kita bula lalu ukai idup nitihka pemendar. Mayuh orang ngaku diri empu aku Kristian. Tang, aku iya madah diri, oh aku udah 40 taun nyadi orang Kristian. Aku ingat meh ka Petuai lebuh kami nginjil ba menua tungah ka menua Betong kelia deh. Ha. Nyadi lebuh maya kami begempuru udah kami besembiang tadi lalu ngayanka wayang iya ari ujung wayang Tuhan Jesus ti udah disalin ngagai jaku Iban. Laban nya meh keterubah sida ninga sida meda rumah panjai nya meda wayang Jesus dalam jaku Iban. Dalam jaku orang putih mayuh lah maya nya kelia deh tang nya udah disalin ngagai jaku Iban diambi ngelui pelayanan Campus Crusade. Udah nya apai tuai ari nya madah kediri empu aku tu ya. Ku nyangka semua kita tu laun magang aku tumu ke sigi dah tumu nia dipadah ke niang pederi tu disebut iya magang udah lebih 40 taun aku tu udah nyadi orang Kristian ah ok nama utai ti ngasuh nuan enda pechaya ke iya nya amat bisi Tuhan ke satu iya adalah mabuk maya nya. Eh, lalu ngachau orang ti meda wayang Jesus nya, lalu ngerekak apai tuai sida serumah empu. Laban orang nagang iya ngachau orang deh, lalu betumbuk seduai iya tadi deh. Haa iya. Ya ya. Ga iya. Nyadi nya reti iya mayuh orang ngumbai diri empu penitih. Oh aku ngelala Tuhan. Ya semua orang ngelala betul. Agama-agama bukai pun nyebut nemu ngelala, betul? Tang enti di nadai perkataan dia nama inti iya kaul. Kaul reti nya nuan bisi aa Tuhan dalam nuan, besampi ngagai Tuhan, bebichara enggau Tuhan, bejaku enggau Tuhan, macha jaku Tuhan pagi tadi dalam bahasa servis kitai dalam BM Love your God, rindu ke Tuhan enggau pengabis ati, enggau pengabis runding, enggau pengabis kekuatan nuan. Nya reti jaku diulih disimpulka enggau kaul. Nyadi enti kitai ngumbai enti kitai bisi kaul enggau iya, ai nya baru kitai enda disebut bula. Nya baru kumbai nya pemendar. Tang enti kitai diau dalam penampak, baka iya ke diau dalam penampak, kitai bisi kaul enggau pangan diri, lalu darah Anak iya Jesus nuchi kitai ari semua dosa. Amen. Amen. Berita manah kan. Nyadi kaul enggau Tuhan. Laban kitai lebuh kitai bisi kaul enggau Tuhan, Tuhan nya nature iya penampak. Iya nya di dalam kitai, iya nya mega penampak di dalam pengidup kitai. Lalu, ketegal kitai sama diau dalam penampak, kitai mega bisi kawal na kawan bekaul enggau pangan diri nadai rawan enggau pangan diri. Nadai pengerawan. Iya menyadi aku dalam Tuhan. Iya menyadi aku dalam uhh Jesus Kristus. Ba maya tu, anak menyadi Pastor Daniel benung meri jaku ajar ba menua Jelang, Ulu Layar, Spak Dedin. Nyadi sida iya madah laban enda nemu nya anak menyadi Pastor Daniel. Nama lelaki tu bebaka mua Pastor Daniel, ku sida iya. Nganjung gambar ngagai aku. Aku lalu madah nya anak anak menyadi Pastor Daniel, ku aku. Oh confirm patut baka mua Pastor Daniel, ku iya. Au. Nyadi nama si iya enda madah ke diri empu iya bisi kaul enggau Pastor Daniel. Sida iya ti meda nya nama nya ngelala. Okey. Okey, ari segi batang tubuh iya orang ngelala nuan mega nyadi orang Kristian. Pechaya ke enda kita? Ditemu sida iya laban mua nuan bisi mua Jesus Kristus. Au. Anang madah ke aku bukan ni mua Jesus Kristus ukai tadi reprint orang nya enda. Mua iya reti iya nya tadi gaya pengidup kitai, gaya jaku kitai, gaya kitai ke nama kitai nyebut senyum belama ke bisi sukacita Tuhan. Erang nya, nya adalah melambangkan gamal Tuhan Jesus Kristus. Kitai mai laban iya endang di dalam kitai lalu perwatakan Tuhan nya mega keluar ari pengidup kitai. Amen. Ya, malik ke pangan diri ji malik perening sida senyum pangan diri kitai nama kebuah sukacita Tuhan bisi dalam kitai. Amen. Amen. Haleluya. Okey. Okey. Okey, ari ni penampak penatai penampak. Tadi kitai madah Allah Taala nya penampak. Reti iya penampak nya endang datai iya adalah daripada Tuhan. Ayat nya meda madah tadi dalam satu John bagi lima nya tadi. Iya madah enti kitai ngembuan Allah Taala reti nya sedia nya sama ngembuan kepribadian Tuhan nya dalam kitai. Nya meh ti disebut aku tadi kitai mencerminkan eh mencerminkan sabta sapa Tuhan nya ngagai orang bukai. Allah Taala nya ti membolehkan nuan. Enda ulih nuan berusaha Ba usaha enggau kekuatan enda, enda perlu. Eh, tang Tuhan ti dalam kitai nya Iya ti membolehkan kitai tu nyadika penampak. Tuhan ti di dalam kitai nya ti membolehkan kitai awakka kitai nyadika terang eh ngagai orang ti ngelingi kitai. Nah, udah ku nusi ngagai kita orang salah salah rumah empai lama. Em. Iya sepatut suai tu melaki bini. Parking di seberai rumah aku. Kami duai pen lalu datai ke ndai Pasar Daniel. Meda kami dua datai baru seduai keluar. Aku ngumbai nya kaban belayan sepiak Pasar Daniel ti enda dikelala aku. Pasar Daniel mega laki ku empu pen ngumbai nya nya kaban belayan ari Undup ti enda dikelala iya. Lalu chun-chun nuju kami duai mai beledi, mai gari nia. Dah nya ku iya. Dua kali kami tu kedua kali kami dua datai tadi datai kita nadai ditu iya meningkal baru diatu datai ditu nai udah lama nganti ku aku eh nemu aku tu ramah tamah amai ke tudah aku tu tadi deh au ramah tamah nai dah lama suri ku aku ngena iya kan tu dah bisi keluar dah nya udah lama nganti nai bisi ga ku iya tu tai ti dibai ku nitih ke dipadah ke dek neh. tadi kati dek ambi ka berubat kiya nya meh kiya udah ku telefon iya ku iya. Reti nya orang nya udah nganti lah enggai ka ku ngambi merebut iya empu pelanggan. Nama ku aku belaya kitai berebut ke pelanggan. Ndai ti ke nya aram aku nganjur dek ku aku. Iring ku laban iya endang tu sigi amai puchat kelat muai ndai tuai ari nya. Aaa nama ke ba reti iya nya tadi iya mai ai iya mai gayung iya empu mai beledi mai bunga laban nya kena iya mandi muai sial. Haa iya muai utai enda manah lah. Haa nya reti iya dalam ati ku kasih amat nuan tu enda nemu Tuhan. Umur sudah bisi lah antara empat 68 ngagai 72 antara nya lah umur iya deh. Ya sinu meh nia. Nah emm aku aku semina udah nya berandau ka meh duai pasal Daniel empu maya ngirup ne tadi. Ke aku nganu iya uji tua alu madah kediri empu tua tu pastor. Haa kami duai pastor sepiak nya manang alu madah memperkenalkan diri empu. Nadai te terunding ke nya deh nadai terunding laban aaa meda seduai nya macam ti Nama kitai nyebut berumban endar gamal udah dua kali nganti deh kedua kali nganti. Au ok pulai baru ngagai nya deh pulai baru ngagai nya Tuhan empu membolehkan kitai sebagai murid Jesus ok kitai tadi meri penampak ngagai orang ti ngelingi kitai ari pengawa kitai ari leka jaku kitai semua nya tadi mencerminkan mencerminkan sapa Nya identiti kitai empu, iya nya Tuhan. Ingat kitai nama ti diajar ulih Pastor Sumping, iya ngajar pasal identiti orang Kristian iya. Aa iya nerangka nya ngagai kitai. Sebaka identiti identiti kitai adalah kitai mai aa nama kitai nyebut nya penampak Tuhan ngagai orang ti ngelingi kitai. Bisi beza pengidup kitai ngagai ngagai orang ti dibanding enggau orang ti bedau nemu Tuhan. Okey. Dalam Matthew bagi lima ayat 16, Yau dia mega baka nya mega kita, awakka penampak kita manchar ngagai orang, ngambika sida meda pemadas pengawa kita. Eh, si meda nya pemadas pengawa kita. Lalu nama gaga iya? Orang ti meda pemadas nya nama pengawa iya? Orang nya ti deka memuliaka Apai kitai ti di serega. Semada orang nya memuliaka nama Apai kitai di serega secara langsung tauka enda. Nyadi kadang-kadang orang nya pansut jaku, tang kadang-kadang sida ngenang kitai, kadang-kadang utai nya dalam runding sida iya. Nyadi suah mai orang maya dulu betemu enggau kitai ke udah nemu Tuhan mayuh mai kesaksian. Sida iya meda oh raban kita nya pia pastor patut sian nya lain agi ari orang bukai. Nemu ka ku perkataan nya pin disebut memuliakan nama Tuhan. Patut sida iya men oh manah amai bala deh nya pastor. Au udah kami kia eh ngagai rumah panjai nya. Reti nya nama penyadi nama reti nya orang nya bejaya menyadi nama manchar ke penampak ngagai Orang ti bedau nemu Tuhan, lalu nya pin memuliaka nama Tuhan. Aku meri saksi siti, maya kubit suba, bala polis kan enti orang rumah panjai nya bisi kubit, lockdown, lalu bisi orang jaga, polis jaga. Ba tunggal aku, diasuh orang nyaga ba menua Luing, tunga ke Ulu Layar. 80% orang ba rumah panjai nya sigi raban gerija kitai. Nya iya madah, Nya mai ku diau dia. Asuh orang lama ka meku dia kia nadai bisi ingkar enggau enggau nama nya peraturan en arahan. Nya tiap hari aku udah nyuong kurang pemakai ku iya. Eh amat manah kia. Enda sebaka enggau orang kaban aku ke bukai ke polis bukai ti diau ba menua bukai. Aku ba rumah Luing. Em malam hari kia sida iya madah manah enti dek nemu berikan ngiga ikan deh. Ku sida iya madah ke petunggal aku nya endang mayuh ikan ba menua sida. Amat. Nah tiap hari kia bisi ikan ulih iya tadi. Nganjung ke rumah panjai suah iya guring orang. Suah iya ngibun orang, iya ngiga ikan, iya guring. Nyadi nya neh sampai diatu dikenang iya belama pemanah orang ba rumah panjai nya ngagai ngagai iya enggau bala tim iya. Eh puji Tuhan. Eh sapa empu mulia deh. Tuhan ti di serega. Nah, nya reti iya. nama Tuhan. Em hari pagi tadi bisi masalah telefon nya neh. Ok udah nya kitai tu adalah panggilan kitai nyadi penampak. Pengawa kitai manchar ngagai orang. Dipeda kitai tadi ngagai api ok lampu kelita tadi manchar ba pemetang. Kedua baka pichit manchar ngagai pemetang. Lalu ketiga tadi kitai meda nama baka jalai raya manchar ngagai pemetang. Awakka lebuh maya kitai awakka kitai enda tesangkut, awakka kitai terus maju ke depan. Nemu kita nama beza kitai ti bisi Tuhan enggau orang ti nadai ti nadai Tuhan. Tu ditu eh bisi meh beza. Kitai bisi ngembuan runding Tuhan dalam tu. Okey. Aku meda orang perubahan ketara inya ditu sida iya. Tuhan bekereja ukai semina ba ati tang mega ari ati sida diubah tang ari runding mega sida berubah. Taun 19 agi 94, 93 maya kami mungkal menua Ulu Betong Riau Dedin. Orang ulu begantung. Aku udah maju madah ke kitai enti ka sampal mega kitai kin au diatu. Orang ba ulu begantung endang endang dah di level orang ba menua ai sekerang. Tang sida pegai betung deh dipadah ke dia anang ngambi orang nya nyadi nyadi bini nyadi laki laban orang miskin amat. Lebuh maya datai dedin tahap kemiskinan sida iya amai ukai semina miskin dalam reta tekira. Kita kala tetemu ke orang miskin dalam runding? Suah tetemu ke orang miskin dalam runding? Bendar deh ngajar tang orang nya nadai nulih diajar, miskin runding nama iya deh. Hahaha tau iya enda ulih nangkap iya au. Aa ukai mega lubah nangkap. Bisi ga dalam gerija orang lubah nangkap aa tayang tadi bejalai enggau tulung Tuhan ulih. Tu lain agi orang enda nemu Tuhan iya amat dikungkung oleh iblis diau dia. Eh baka paip lalu nadai ulih enda ulih dibuka iya deh. Aa enda nadai ulih saluran. Nya utai ti dipeda ku lah. Nah. Tang utai ti manah sida iya mutus ati arap ke Tuhan. Lebuh maya keterubah kami datai nam pintu. Lama ke lama sida nya ti nyau sampal neh. Nyau betaun-taun sida sampal. Nama kebuah laban ari nam pintu orang nya meri saksi. Dipantuk ular enda mati. Au. Nadai agi penti pemali agi. Kelia mali nanam lia ti nanam lia buta. Kelia nana mali nemu reti mali? Au orang biak au enda tau nanam lia laban sumpah peturun aki ini ari antu ari sitan nya tadi enti nanam iya nuan tau buta. Enti di nanam terung di tau buta. Ida enda tau meda daun terung nya labuh nya kebuah ngai takut nanam terung. Ti tepeda ke daun nya labuh sida tau mati. Enda tau makai ikan, makai gerama, makai undang. Enda tau sekeda nadai tau makai bala sida pelanduk, sida kijang, sida sawa dibuh nya mayuh mat nya. Sida kele. Nah. Lebuh sida iya nemu pasal Tuhan, lebuh sida iya udah mari pengarap sida ba Tuhan. Akai, keterubah aku sebana adalah jalai nyu nyadi angat. Suba jalai lindung belama, nemu nama kebuah iya lindung? Mayuh pun pantu. Tang udah sida nya nemu Tuhan nya, pun pantu tisi jalai nya lupa sida iya nyau tau makai pantu. Eh, nadai agi penti pemali sida iya. Ga iya jalai alu nadai lindung agi. Kitai nyu angat sunburn. Puji Tuhan kami nyu belauk ke sida gerama. Nya tau belauk ke bala sida ikan. Menua sida paling beresi sampai diatu sungai laban nadai iban agi di ulu sungai nya. Sida iya aja. Setengah jam aja sida ke ai sungai nya bulih ikan semah. Eh bulih undang. Bulih pama. Puji Tuhan amai. Lalu Tuhan mega Memulihkan tanah sida sampai diatu. Dipulihkan Tuhan. Aku nyebut nya dipulihkan laban lada sida iya. Nging kitai tunga ke undup ke pantu lebih agi nya. Tunga pantu laban tanah nya angat pasir-pasir. Ti udah enda tujuh taun lalu mati iya lada. Au. Tang ngi sida iya sampai diatu. Nyau ka baka tunga ka menua Kerapa. Agi sampai bepuluh taun agi ngidup. Lalu sida iya madah reta ka apa ditanam nibuh meli lebuh diberi baja pin iya tetap idup. Daripada orang miskin nyadi orang kaya. ASB orang nya tusah ku madah ka kita berapa mayuh eh duit dia. Meli Hilux cash. Ah. Au, meli rumah cash nya mayuh nya. Au, ah. Au, meli undang cash. Puji Tuhan, suba kami pedih amai ngusung sida laban duit nentu mayuh untuk mission. Kami dicharge orang baka tambang turis ngena perau. Okay. Tang lebuh kami laban enchadi ke duit nya kami akan tinggal ba sida iya sampai ke empat malam baka nya. Sida iya ngena masa kami empat malam nya ngambi idar. Okay, bala pastor udah besampi ke kebun deh minggu tu sida bulan tu pastor datai ngagai kebun kami. Tanya kita pasal Juni ti sida iya madah nadai jauh. Nadai jauh jauh nya dikingat deh au. Au. Laban nadai jauh ku sida nya bejalai kaki dua jam. Eh, nya ke nadai jauh ku sida iya. Sida melunggang maya nya apai apai Nana nya deh nyadi pastor deh deh pastor Leslie. Melunggang sida iya ari menua Sekerang nya datai benua Ulu Layar. Melunggang deh jalai nya ku sida iya tiga jam. Sida pastor Leslie bisi ka lima jam lebih. Oh ka meh kami tu tadi enchadi ka tambang. Tim ari sida pasal Seripah, Shalom. Ku Iman niang Simran enggau maya nya. Mayuh kami bebelas kin. Kai ka parai sepuluh jam nah. Aku enda ulih tebaik ka gari diri empu enda ulih semuai ikak ngerendam diri sebarang ai endur ku ngikak endur ku ngidup ka diri empu. Ai. Rupa sida iya ukai pejalai sida belanda. Ha ku ke nyebut nya belanda. Kitai sepuluh jam taun 2010 nya pengujung ku nengah jalai nya. Aku madah enda agi. Eh biar aku ngumpul duit wak ke bisi setaun kena meli tambang siti perau. Laban siti perau iya niki daripada 300 ngagai 600 kami ba taun 2010 ditiki ke ngagai 800. Dalam satu perau nya semina ulih lima iku aja ulih bai. Oh. Nya neh kus ke paling besai. Ok, pulai ari nya sida nyadika penampak. Enti kita kin pin kita ulih belajar ari sida iya mega chara sida iya endang orang kuat besampi. Kitai belajar ari sida orang rumah panjai baka sida nya ti dikumbai miskin. Sida meri pemeri ngagai Tuhan. Pasal tithing sida nadai bekira, nadai tau enchuri Tuhan. Nya kebuah sida iya mampu mendirika gerija ke diri empu. Agi 150 agi ulih gerija nya endur diau kitai begempuru. Dibina sida iya empu. Sida nyual lada betan-tan, tan nama iya, satu tan, dua tan, baka nya. Lalu lebuh sida iya nyual lada nya, sida sekayu rumah begutung ruyung ngema lada nya. Eh nurun ke baru. Niki niki dua jam nurun sejam eh mai asil lada nya tadi untuk dijual ke bandar Betong. Sekeda nya bisi diau ba kedai Cina diatu nganti rega ke manah agi iya bedau dijual. Tang udah nyadi utai ti dipeda kitai jaku Tuhan nang madah dia dia kaki kitai terengkah dia meh berekat Tuhan. Amin. Deh berekat Tuhan terengkah ba menua nya, lalu sida iya nyadi saksi orang. Sida kelia daripada sida iya kusung, aripada sida amat miskin. Aku nyumai maya nya nemu kita, laban kelalu gelap deh sida enda mayuh lampu rumah tuai rumah nya suba. Aaa kitil nya dah warna chelum nya laban kena api kayu. Aku nyumai changkuk. Udah aku nyumai tu cherita lucu tu. Au, pulai dulu ari nya deh. Laban ka nerang ke pasal bekeni gelap nya meri kesan manah enda manah. Ok, lebuh aku nyumai changkuk, api nya kuat lalu aku begunaka ai ke ni semak aku. kita ai nama dame ku ai kitil ke rio dia dah angat nya dia tuang ka ku ngagai kuali nya tadi lalu nyadi deh wow makai kami lemai nya eh aku nya udah ku nyumai nya maya ku berenang baru ku nemu ai nama dalam kitil nya tadi ai teh udah begula. Nah, orang kelia enti ngaga ai manis amai nia. Em manis. Makai aku enggai nusi ke orang baka ni hasil changkuk ku nya. Au changkuk manis. Betul. Lalu lalu agi idup nya deh uncle aduh kami nya agi idup iya diau ba Merindun nya. Iya madah endun ke iya. Manih meh changkuk sida tu. Iya meh aku aku. Au. Baik batang iya ke aku ka nanam. Au meh aku aku. Sebedau pulai aku nusi. Enggai ku mai ke deh batang changkuk sebaka. Nya manih. Laban dituang ku ngena ai tih ku udah begulai gula. Nya iya. Ter laban enda meda usi kelalu gelap. Eh kelalu gelap. Sida nyumai maya nya uhh sigi ba api ngena api kayu lalu bedau dapur sida iya ukai digaga ti aku ari mit meda dapur api kayu tadi nang di ditinggi ke deh baka table top kitai nya. Ke nya apai kami. Nyadi sida nadai duduk changuk baka nya laban sida iya agi pagi hari bedayang. Menua nya kelalu chelap. Terlalu chelap. Ti kena madah chelap sampai diatu kin chelap. Ok. Ok nya iya kitai meda bekeni kesan sida iya kesan ti manah ti badas. Orang deka meda pemadas pengawa kita. Orang deka meda berekat Tuhan ngagai pengidup sida iya. Lalu sida iya diatu ari te nadai kala nemu bing tau nemu bing. Tau nyemu nyimpan ngelala. Amat. Apai tuai dikumbai kami apai riji nya. Ka maya ngenang diri empu. Aku suba pastor bing nadai naku ngelala nama fungsi bing enda naku nemu ku iya. Sigi amai. Nadai nemu nama reti fungsi bank. Au nyadi tu meh kitai madah bekeni kitai ulih meri kesan ngagai orang bukai lalu sida iya diatu di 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 dalam majelis majelis daerah sida iya dikelala perintah meri sida iya duit kena ngaga jalai raya sida iya belama. Puji Tuhan. Ni ni ti jai nya disemin sida iya empu. Okey. Eh tu iya tadi meri simbol kitai tu mih penampak. Kitai mai penampak ngagai orang bukai. Ngedah nya aaa bisi meda nya suah kitai meda cerita Melayu suba dulu lain sekarang lain. Iya dulu lain sekarang lain. Ai diatu kitai nyadi penampak. Sapa kitai suba deh sebedau nyadi penampak? Efesus pasal lima ayat lapan, Paul madah, Dah, laban dulu menya kita nya pemetang. Eh, tang diatu, ma nya kebuah nya dulu lain, yang dulu kitai nya pemetang, tang diatu dalam Tuhan kita nyadi penampak. Nya alai idup baka anak penampak. Aku ngingat ke ngulang baru karakter Tuhan, iya nya Tuhan nya penampak. Eh nadai ulih diasing nya endang nature Tuhan. Lebuh nuan bisi Tuhan di dalam kitai, penampak nya bekuasa di dalam kitai. Eh lalu lebuh penampak nya bebaharajalela tauka menguasai pengidup kitai, pemetang akan pudar, pemetang akan abis, pemetang akan lenyau. Amen. Puji Tuhan. Semua kitai tu bisi cherita pemetang magang. Betul? Au. Churi. Bisi churi? Eh. Butang. Bisi butang? Bisi. Bup Kudus madah deh meda lelaki ke indu ke Syarukan ke Jamal Abdullah ke zaman kami ku aku. Au. Lalu ka jadi ba angan-angan ka kawin. Butang lah nya. Ha? Nya nya bata butang ku aku tadi deh. Au. Eh, nya pin sama. Okey. Udah ku kala nusi ngagai kita, Pastor Jackson enggau aku kami duai sekelas ari derjah satu datai derjah enam. Diatu Pastor Jackson melayani ba gerija Serikai. Maya umur 12. 15 taun laban ari kereja Anglican mesti enggau confirmation, confirm ti nyadi raban. Ok, siti pengawa confirmation ti belajar ti menghafal, menghafal doa Bapa Kami di Serega, Apai Kami di Serega, Kudus meh nama Nuan. Mesti dihafal iya nya kebuah tadi aku benung nugal, ukai nugal, benung betambak pin menghafal nya laban ka ditest orang deh. Udah nya pasal aku arap, statement aku arap nya mesti dihafal. Nadai ku ingat ke nya. Au. Udah nya tadi, ok, maya siti ga acara iya nya nuang ngaku dosa ba mua paderi. Dulu lah Pastor Jackson laban iya J nitih ka Fulford aku S dudi. Bela berati nadai tau pulai serta udah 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 nya tadi nuan pulai baru ngagai dewan. Nyadi udah tembu uhh udah tembu nya becerita Pastor Jackson madah kediri empu aku danu peteri tadi. Nama deh deh pasal ngaku dosa. Kini ke kini ke peteri nganu deh deh. Aku madah kediri butang deh. Dah nya nama ku iya deh. Memiak nya udah butang. Nya ti ngasuh iya ketawa. Nya ti ngasuh kami ketawa. Tetap diatu ngingat. Tang iya, iya enda ngira berapa umur. Diatu awasi. Awasi utai ti dipeda anak kitai. Aku meda ti tu nyadika nyau penyakit berampit amai. Awasi laban iya di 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 nama kitai nyebut utai nya dipantai ba skrin telefon, ba TV, ba semua. Iya semak. Iya semak ko sida iya. Nyadi nya kebuah iya perlu diawasi. Ok. Nyadi ah pulai baru ngagai nya ingat ka lebuh maya pengidup kitai dulu lain sekarang lain dulu cerita lama kitai ti enda nemu Tuhan nya tadi iya kitai idup dalam pemetang. Tang diatu cerita baru sekarang ini lain laban diatu nuan enggi penampak. Ku meda kitai enda deh bisi meda gambar tu. Okey, diatu nya kebuah kitai madah bejalai lah baka anak penampak. Pengidup lama kitai suba adalah baka orang nya ti enda nemu Tuhan, iya nya dalam kegelapan. Tang iya ke diatu laban nuan bisi Tuhan, nuan bejalai dalam penerang Tuhan. Okey, penerang Tuhan dibolehkan oleh Tuhan. Nah, hasil ngembuan iya penampak. Digaga baru belama nya ti dipadah dalam dua Korin bagi lima bagi tujuh ayat pasal lima ayat 17. Setiap hari Tuhan nya bekereja dalam kitai. Ba maya kitai lemah, ba maya kitai kurang, ba maya kitai enda dapat, ba maya kitai enda ulih, Tuhan deka nempa, menciptakan, nempa, ngaga baru pengidup kitai. Okey, ngagai nya pengidup kitai ti ti enda padas di mata Tuhan. Eh lebuh kitai nyerahka nya, rela ati, redakan diri sendiri ngagai Tuhan, Iya ulih nempa kitai nyadi mensia baru. Setiap hari kitai ulih nyadi mensia baru. Ukai ba maya nuan nerima Tuhan aja. Eh ba maya kitai minta Tuhan bekuasa dalam kitai, bekereja dalam kitai. Ba maya kitai ngaga dosa, kitai sedar nya dosa. Ba maya kitai bedosa, ba tempat kitai ti enda nemu diri empu, Ba labuh ngagai dosa. Tuhan nya bekereja dalam pengidup kitai. Ok, iya deka dibuai, iya deka diarika ari pengidup kitai. Minggu tu tadi, bisi orang meri jaku saksi ngagai aku. Iya madah, maya iya bekereja ba KL, iya tetarit ati enggau indu siku. Ku iya, sama kereja enggau iya. Iya tu tadi selalu macha Bup Kudus ba maya iya rehat. Orang rehat tinduk, orang rehat nama agi uhh meda handphone. Tang iya tu ku iya enti iya rehat iya macha Bup Kudus. Iya enda macha Bup Kudus ba handphone iya, iya mai Bup Kudus nya. Iya mai buku journal iya empu. Udah nya Laban aku ti merening iya, iya pia merening aku. Udah nya alu angkat iya ku iya. Aaa deka ninga, deka meda ti deka bacha aku, ku iya. Deka, ku iya nya tadi. Lalu iya bekunsi ke utai ti dibacha iya nya. Berengkah ari nya ku iya ne, ini kawan aku nya ku iya, selalu mai aku besampi. Selalu mai aku macha jaku Tuhan. Tang aku nadai faham utai ti dibacha iya nya. Enda faham amai. Ku iya, Sampai meh aku bisi masalah. Lebuh iya bisi masalah nya, nya iya madah aku ka ngiga iya. Nyadi lebuh iya tadi madah ngagai kawan iya nya, kawan iya nya lalu madah ke iya sapa Tuhan. Nya kebuah iya pechaya ke Tuhan. Ari pengawa ti digaga rutin orang ti arap tu tadi, macha jaku Tuhan apai indah lalu dia nadai iya nadai nganu agama iya enda. Iya ti nadai agama tu nadai dianu iya. Nadai kala manding, nadai apa semina madah ke utai tu meh da bacha aku. Ayat tu meh negu ati aku. Ayat tu meh ngubah aku. Utai ti munyi nya deh. Au, udah nya tadi nya iya madah ayat ti dikenang iya mamai udah iya ngelala Tuhan, iya lalu nemu betapa baiknya Tuhan. Lalu Masmur 38 alah Masmur 34 ayat lapan tu Taste and see that the Lord is good. Iya nemu Tuhan. Iya arapka Tuhan. Lalu iya meda pemanah Tuhan nyadi dalam pengidup. Udah diasai mimit pin aku enggai beserara enggau Tuhan. Laban aku udah ngasaika pemanah Tuhan nya dalam pengidup aku. Ok, nyadi taste and see that the Lord is good. Tanpa Tuhan, kitai dalam pemetang. Lalu enti kitai dalam pemetang, kitai nadai bisi hala tuju ti badas. Enti kitai dalam pemetang, kitai endang bejalai dalam kegelapan. Enti kitai dalam pemetang, pengidup nya tadi tusah untuk diberkati. Laban iya ti kontrol ati enggau runding kitai adalah Iblis. Iya raja pemetang. Iya mih pemetang Iblis. Nadai siku kitai enggai nadai siku kitai tu ka dibalut ulih pemetang. Betul? Enggai kitai ditu mega meda kaban belayan kitai dibalut enggau pemetang. Enggai mega kitai meda sapa orang ngelingi kitai dibalut enggau pemetang. Awakka penampak kitai manchar ba sida iya. Lebuh aku mai kami sebilik nemu Tuhan, aku kai nengala preaching ku ba rumah ka nadai. Enda. Ai pengidup aku nya ti manchar ngagai sida. Aku takut madah ka apai enggau indai ku aku orang Kristian. Tang nya dikelala ulih indai aku. Aku udah madah ka kita baka ni indai ku, niang indai ku nilik aku ti nya. Udah aku besampi belalai. Eh bakai besampi belalai takut. Eh malah aku nemu Tuhan. Sampi takut ngai ke danu apai indai kitai. Tang au indai ku nilik ku nama gaga ti tepuchau-puchau deh ku iya nganu ku. Haa. Udah kena tangkap baru madah. Ku madah aku udah nyadi orang Kristian. Aku udah nemu besampi makai. Aku diajar sebedau makai besampi. Dah. Jadi udah nya nya berapa bulan udah nya indai aku empu madah. Menyadi deh nya iya madah ka indai nuah nya deh. Nya menyadi deh nyila bai deh enggau sembiang awak ke mereti baka dek. Aa jaku siti manah mereti baka dek. Nya reti orang macha kitai ti nyali mereti. Enda ka ku jai endar. Ya amai. Okay. Laban lebuh kitai tu mega bisi saksi ba SYM. Terima kasih pastor laban nuan udah nerima anak aku enggau SYM. Nyau nadai agi belaya aku enggau anak aku. Nyau kati ke madah nyau uhh nadai agi ingkar ka Enti aku ngasuh iya ngereja pengawa, nyau rajin, nyau nyau nama kitai nyebut nama ti dasuh kitai nya iya ngereja iya enda baka suba. Suba ngelaban amai. Amin. Ya. Udah tu ila engka ukai semina nembiak SOM ke ila. Indai indai nembiak SOM ke enggau ila deh. Au apai iya tau. Amin. Au. Nyadi tu iya dipeda nya tadi deh. Ha, munyi ko aku madah, ari perwatakan kitai, ari jaku kitai, ari caring kitai, ari kitai ti uhh nama kitai nyebut bekaul enggau pangan diri, nelap enggau pangan diri, orang nemu kitai nyadi kitai adalah bisi Tuhan dalam pengidup kitai. Amen. Amen. Okay, nyadi nya pengujung jaku Tuhan, arapka kitai ulih test, arapka kitai ulih ngasaika. Pemanah Tuhan. Ukai semina ngasai, wak kitai mega ulih meda pemanah Tuhan. Lalu ke ingat, Sapa nuan? Sapa nuan? Nuan adalah penampak. Sapa aku? Aku adalah penampak Tuhan. Eh, aku adalah penampak Tuhan. Aram kitai besampi. Tuhan awakka jaku nuan lekat dalam runding. Lekat Tuhan dalam semengat, dalam roh kami. Awakka jaku nuan enda lari Tuhan ari kami. Jaku nya Tuhan. Sentiasa ngiring kami setiap kali kami nyingkang besama enggau nuan. Tuhan kami nerima Tuhan, kami ka Tuhan nyadika penampak ti manchar dalam pemetang. Awakka Tuhan kami ulih dikena nuan Allah Taala munyi ku lagu tadi Tuhan iya nya mela nuan ngereja pengawa nuan selagi kami tu bisi kesempatan. Awakka kami terus Tuhan mancharka pasal pengidup nuan ngagai orang bukai lalu orang deka muliaka nama nuan. Nuan mih Tuhan ti penampak. Nuan mih Tuhan ti diau diau dalam kami. Awakka nuan manchar setiap sudut pengidup kami Tuhan. Setiap perkataan, setiap pekerjaan, setiap runding, setiap keinginan, setiap peneka nya Tuhan, nuan manchar ba dalam pengidup kami. Awakka Tuhan nadai dosa tau ngambi nadai pemetang nadai dosa ngambi ulih Tuhan di dalam pengidup kami Tuhan. Nuan Allah Taala ngampunka penyalah kami. Nuan Tuhan ngiring kami. Nuan Tuhan nagang Tuhan. Awakka apa ti enda badas dalam pengidup ti nitihka Nuan. Nuan Allah Taala ti ngerara Nuan Tuhan ti madahka kami. Terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan. Terima kasih ke jaku Nuan Tuhan. Jaku Nuan manah. Jaku Nuan mulia, Jaku Nuan kudus. Terima kasih Tuhan dalam nama Nuan kami besampi. Amen. Amen. Okey, jadi sebedau kitai pulai, anang kai pulai au ku meri uh, jaku uh, tangkan kitai. Okey, kita tau meda dalam grup taluk. Hmm. Kitai udah bisi jaku uh, tangkan diau dia ba taluk pengumuman jaku gerah Ngagai bala ketuai gerija ti enggau ADC ingat hari enam mua tu ila meeting. Nama reti ADC? A A ADC ya Annual Delegate Conference. Ai nya konferensi raban delegate nya pengari lalu setiap taunan baka kitai nyebut AGM eh bau aum taunan taunan. Tang tu tadi adalah Semua gerija Baptis ti diau ba menua Sarawak tu deka datai semua bala ketuai gerija, pastor semua indah deka datai enggau meeting tu lalu sida deka meri laporan megang. Adi bisi 100 lebih lah udah bisi ngerejister diri bala ketuai enggau bala pastor. Dan kedua tiga seminggu udah nya tiga hari bulan empat gempuru Good Friday okay nya dikena ka pukul 7:30 malam ba gerija kitai ditu. 7:30 malam. Hari siti nya Good Friday nya kena ke hari lima. Hari enam malam mega 7:30 kitai bisi bisi pengawa besampi. Udah nya hari minggu kitai bisi hari Easter, gempuru sembiang hari Easter. Hari nya adalah pengumuman kitai deh, pengumuman kitai. Okey, kingatka pasal Empat iti pengawa tu deh. Ok nadai bukai aja agi seiku kitai bisi uhh dalam kandang ujung minggu tu mega bala nembiak kitai pulai betul. Bisi pulai ngagai universiti magang sida pet bila kita pet pulai Davina Darlene Shen ya pulai magang kitai ila uhh ok ok ingat ke sida mega dalam sampi nyangka nyangka Ezra. Ok, Licia mega. Ku changka bala kita ti bisi ditu ba gaji datai ke depan kitu wak ke kitai besampi ke kita deh. Sekali tu ku meda kita full. Ya. Unis ti beda pulai neh. Beda anang goi anang kalu tumu nis. Hmm wak ke sida iman nya dulu pulai. Ok, Licia datai ke menua ditu mega Alvina. Ni kita pet dini deh diau. Okey, tu nembi sida tu pulai ti ti sekula di Semenanjung magang. Au, puji Tuhan. dulu sida tu neh. Sembiang belama kita ke gerija. Ukai ditu ko ku Dudin. Bisi ngagai gerija. RG RG Ministry ba Rise Up Generation SIB nya. SIB Batu Pahat. Ya. Ya, Johor. Okay, selamat pagi ngagai semua. Okay, nama aku Ezraman Daniel. Okay, nyadi diatu aku ka uhh jaku pasal uhh gerija dini aku sembiang. Ba Pahang dia ba pekan ba gerija pekan, gerija pekan lah nama iya tapi dia semua orang asli magang. So nya lah nya aja gerija aku. Orang asli nya Pekan Baptist Church ti ditumbuhka oleh Pastor Bacha enggau laki iya Pengiran. Ditumbuhka Home Mission Board nya suba dia dia deh. Okey ya. Aram kitai bediri besampi ke sida ya lalu nutupka gempuru kitai lagi. Haleluya. Tuhan awakka nuan Allah Taala mungkur sida iya ngepap sida iya Tuhan enggau kuasa ke datai ari nuan. Darah nuan Tuhan malut sida iya dini-dini sida anak kami tu diau mindah Tuhan. Nuan nyaga sida iya Tuhan siang enggau malam. Tuhan sida dijaga ulih nuan Tuhan. Nadai tau pemedis datai semak sida, nadai tau penyakit datai ngagai sida. Lalu pia mega Tuhan ari segi iman sida Tuhan nadai tau pengarap bukai Tuhan tau ngachau runding enggau enggau pengarap sida iya Tuhan. Awakka sida dikeringka nuan belama, awakka sida manchar Tuhan ngagai orang ngagai kaban sida iya, ngagai uhh kawan sida iya, ngagai orang ti dikelingi begulai enggau sida. Awakka sida iya Tuhan nyadika penerang nuan. Nuan ngena anak-anak tu Tuhan diberi nuan pemerani Tuhan nyadika saksi nuan Allah Taala. Pemerani Tuhan mantaika pasal pemanah nuan Tuhan ngagai orang bukai. Tuhan ke mujur ke semua ti ti belajar sida Tuhan meri sida iya tumbuh penemu ke dalam pengelandik ke datai ari nuan. Nuan Allah Taala enggau kami. Pia mega Tuhan kami nyerah ka mega ngagai bala anak kami bukai ti belajar ba menua Sarawak tu empu Tuhan iya ke udah datai ke bedau datai ti bisi enggau kami gempuru ditu enggau te nadai awak ke nuan mega terus enggau bala anak kami Tuhan. Nuan tetap Tuhan meri yang terbaik ngagai sida iya Tuhan. Runding ke baru Tuhan, ati ke baru Tuhan. Lalu pia mega pengagit Tuhan ti kuat ke ngagai nuan Tuhan, mela nuan, arap ke nuan sereta betuai ke nuan. Tuhan sida enda enda uhh sida iya Tuhan uhh di deka deka dikesemak ke Tuhan baka orang ti bijak ngaga rumah atas batu. Sida deka behasil Tuhan dalam semua utai ti digaga sida iya Apai. Terima kasih Jesus, terima kasih ke gempuru kami tu awakka nuan terus enggau kami. Lalu pia mega merekat ke semua pengawa ti deka dikereja ba minggu ke nemua tu, edisi, lalu pia mega pengawa ti ngintu Hari Easter. Nuan enggau kami, nuan menyertai kami, nuan mungkur kami Tuhan. Pulai kami ritu, kami diibun nuan. Mindah kami ari rumah tu, ari gerija tu Tuhan kami dijaga nuan. Penampak nuan menyertai kami. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi.